That Chimichi Nevada. Shut up. That's up. Then food comes out, I come to the house. That's up. Oh, I'm worse, Queen. Yeah. Vite ta coquille. Zatler. Nasa me de ma clac clac na. Sérieux. On de diahu. Wow. La dada jende. Vous claquez son coulet, non? Ni succès. Il me semble moi. Ah. J'ai hâte de vous.
Bom varata de tia, de tifo. Bom varata de tia. A tchuela de tia. Facciola no capire. Se quando sono dormendo, penso che ci metti in faccia. Dammi le 15. Fare er como que aqui. Ah, que chiti, chicha mena. Sério. Bif mande chara bicho ka. Fare er, né, o lamuto da cara. Vamos a paisagem. Ah, vaga, a luz que é usa aqui. A no que fazer er. Isem di. Isem er que te vende que to. Excuse.